Iti daytoy may kawalo nga dobena mas tayo, kadwaen tayo dagiti sumanganada ng yawat tentensyon pagyamanda. Isu the Mayor Nina Gracial Heronilia Etchon and family. Engineer and Mrs. Giselle and Jamie Heronilia and family. Sane Garcia and family. Janet Salazar and family. Federico Habon and family. Maria Banao and family. Mr. and Mrs. Willie Banao and family. Merly Baldres and family. Jamaya Garabeles and family. Mona Lisa Bathory and family. Jerome Garabeles and family. Kastapemet ngayon tairaman ni ikararagan timinatay tayo. Isu ti kararwa ni Mr. Romulo D. Dagdag ken dagop aminen nga minatay nga awan pulos makalagip kadakwada. Ngarud kadwaan tayo ti panangadaulo kada tayo ti panagdaton ken panagyaman manipod ti kakabsat tayo ti cluster 4 Gimong San Roque. Tumakder tayo. Diyos nga po, at kami panagyaman mi, kanikat kami panagyaman mi tanadanon, panagpiesta mi. Itinagan ti Ama, kiti Anak, ken ti Espiritu Santo, ti grasya nga po tayo Kristo, ken tayo ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakyaranod ti Espiritu Santo, ti eddak kumakada kayo. May kawalong aldaw, ti intayo panagnumdubena, panagsagana, kaya tadada ti gagar tayo, nga mangrabak ti piyesta ti patron, ken kataleg tayo, kaya dawaten tayo ti adupay a bendisyon ngay paay na. Bigbigan tayo dagiti basbasol tapno agtultuloy a may karitayo kadagiti misteryo ti panakaisalakan. Kuna tayo agkonpesara kiti Dios sa manakabalin namin. Ken kada kayo met kakabsat tasyak na kabasula iti panonot sa aramid ken diway ko. Basol ko launay. Isong agpagpakasiya ken Santa Maria, nanayon na Birhen. Kadagiti amin, Angeles ken sasadto, ken kada kayo met kakabsat, te kakasid ako maitapo tayo a Diyos. Kasanatay ko mga timan nakabali na Diyos, pakawanin na dagiti basbasol tayo, ipanatay tibiyag nga agnanayon. Apo mga asikang, apo mga asikang, apo mga asikang, mga asikang, Kristo mga asikang.
Kristo mga asikan, Kristo mga asikan, mga asikan, Apo mga asikan, Apo mga asikan, Apo mga asikan, mga asikan, when Apo mga asikan. Kamararag tayo, o Diyos, simbilin mo aparparitan mi ti bagimi, tapno magasan dagiti sakit ti karawami, ipay mo kadi tapegdan mi ti panangaramid mi ti amin nakita ti dakes, kaya ti papuso mi atong palen dagiti ibilin ti kaasim, gapu ken Kristo nga anak mo ken apu mi, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, titimpuyog ta Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Apo Diyos, naindaklan ka ket agraem kami ken ka. Napudno iti nakitulagam, ket ipakitam ti di agbalbaliw nga ayat mo, kadagiti agayat ken ka, ken agtungpal iti anyaman abilin mo. Nagbasol kami, dakes kami, ket saan anaimbag ti inaramid mi. Sinuker mi dagiti inbilin mo nga aramiden mi. Tinalikudan mi, tinaimbag nga impakitam kada kami. Di mi impangag dagiti adipen mo, a propeta anagsao itinagan mo. Kinasauda dagiti ari mi, dagiti agturay kada kami. Dagiti kapuunan mi, kenti entero a nasyon. Sika o Apo, akanayon, analinteg iti aramid mo. Ngemda kami, kanayon anakababain ti aramid mi. When, da kami amin at tattao iti Hoda, ken Jerusalem. Kastamet dagiti amin nga Israeleta, nga inwarawaram kadagiti pagilyan, nga adda iti asideg, ken iti adayo, gapu ta saanda, sanda napudnuken ka, nakababain ti naramid dagiti ari mi, dagiti agturay kada kami, dagiti kapuunan mi, ket nagbasol da ken ka, uapo, manangaasi, ken si sasagana ka mamakawan, uray no sinuker da ka, di da ka impangag, uapo Diyos, idiinbilin mo kada kami, nga agbiag kami, kas mayan nurot kadagiti linteg nga inted mo kada kami. Babaen dagiti adipen mo a propeta. Ti sao ti Apo. O Apo, dinakam dusaen kas mayan natop iti basol mi. Dinakam kadi dusaen gapo iti basol dagiti ammami. Darasem tu umay ket kaasyan na kami, tanapukaw mi aminen anamnamami. O Diyos, ang mangisalakan kada kami, tapno maidaydayaw itinagan mo, tulungan na kami, ispalen na kami, ket pakawanem dagiti basol mi. Dinggem ti asog dagiti balod, ket waya-wayaam dagiti naikeddeng amatay, babaen iti naindaklan abilig mo. Tayo asiraragsak, awaten tayo napnon iti ayat, kaisut tibag niyang tibiyang.
Ti sao ti Diyos sapun soroten tayo si pupudno nga iso ti bagnos tayo ti dalan ti kinapudno ti apu ti adda kada kayo. Daytoy sumaganad na dati na Santuan Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na masapol aman nga asi kayo akas ken ni amayo aman nga asi. Dio kumen dagiti padayo a tao ket di na kay tumet kumen ti Dios. Di ilunod ti padayo tao ket di na kay tumet ilinod ti Dios. Mamakawan kayo ket pakawanin na kay tumet ti Dios. Bangted kayo ket di ka na kay tumet ti Dios. Sukat anan-anay nasedsed ken nagliplipyas ti may pasabok to kada kayo. Tati pangrukudyo ti sabali isun tumet ti pangrukod ti Dios kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ambag nga rabi tayo kapsat good evening. Nga dati may isa nga ina nga kanayon nga umay agpa-advise kanyak. Ketunggal umay saritaan na dagiti negatibo ken nilakay na mambartek na sadot ken dumapay nga nakadado nga litanya may panggep kadagiti negatibo iti bakit na iti lakay na. No gaputa na umameten di lapayag ko nga mangdengdeng ti litanya na kunak into no agawit ka padasa mamet nga biruken tay napintas nga aramid ni lakay mo. Ta kunak ken ko na no makitam dagiti napintas nga aramid ni lakay mo di tangag patingga ti problema. Tangamin no dagiti kas kinunana ni Santa Teresa no kitkitaem dagiti napintas nga aramid ti padam nga tao kayat nangasawen ipagpakitam met ti panagayat mo kadakwada wenno ken kuana. So mangigan tayo manen kakabsat ti paset ti sermon ni Apo Jesus, the Sermon on the Mount. Natiket may nga kadagiti agsasaganad nga mangigan tayo nga panursuro na kada tayo. Dahiti nakapinpintas mga asi kayo akas ti kinaman nga asi ti Diyos kada tayo. Be merciful as our Father is merciful. Yung ano amom nga kaasyan ti padam a tao kaya tagsublimet kada tayo. The golden rule, whatever you do to others, it will be done also to you. The golden rule. Dahito itipaset na, if I'm not mistaken, kat nabasa tayo dahito idi Sabado. Nayon na dahito. May kadwa, kuna na, di okumen. Dahiti padayo a tao, kat di na kay tumet okumen ti Diyos. Do not judge. Actually, ti English na kat, do not judge. Dahito isa ti may sa kadagiti na pintas kada tayo. Ano ko na tayo madi nga aramid kada tayo. Danang runan og sasarak tayo nga gagayem ket mahilig tayo nga pagtutungtungan iti pada tayo nga tao. Sangka din apo? Kada dayi pagsasaumi nga papadi anya ti pagbimitingan nyo no kuna kumadya may sa pagmimitingan tayo, dayjay awan kada tayo, wano nag-absent. So nga, nung the meeting, sigurado yung laengan nga makimiting ka. Kaslatatay, nagmi-meeting kami manen nga papadi, kanito no bigat, ay kad nagitay absent, iso ati may raman nga pagmimitingan, pagtutungtungan, nagiti papadi, inudad dumakad, di jay maten nga sumrek, dagitay madi nga, wano negatibo, nga intayo ibaga itipada tayo nga tao. So do not judge, tap di ka mangukom, tapno sanda kamet nga ukumen. Di mo ilunod itipadam a tao
ket di nakantumet ilunod ti Dios. No, daddo mga kakabsat ket adu dagitoy nga klase ti aramid tayo. No marurod ka, ay di ka pala patay ko na tayo. Oray no ti panunod tayo ket we don't intend nga matay tanong natay ka basol mo pay. Konsensyam pay data panagilunod iti pada nga tao. Tapno sana tayo met nga ilunod iti Dios. Na iti maysa nga kanayon nga inayon na mamakawan ka ket pakawanen na kantumet iti Dios. Kanayon na dagitoy kakabsat dagiti numbeng nga aramiden tayo ti daytoy panawen ti Kwaresma. Kas kinunak kadagiti naglabas panawen nga agsubli tayo ti Apo. Panawen met nga intayo agpipindakawan ti tumunggal maysa na nagruna ket din dagiti naasideg kada tayo. Mo tayo kakabsat ano na dumaket even the family dagiti pamilya ket serken ti madi nga kapanunutan dakes nga aramid ket isu daytoy ti mamagsisina kadagiti pamilya na nagruna no simro tay unada nga nakarigrigat nga ikaten kada tayo our pride fried chicken nga kung natin takaduan no simro daytoy kinatangsit kinadakkel ti pride tayo nagrigat ti mamakawan imkas no malagip yu pay kinunak dayta ti maysa nga marka tayo nga Kristiyano nilay nga po Jesus tinangisursuro daytoy apan mamakawan iti relihiyon isu na laing ti kanayon nga mangibaga iti panagpipinakawan ti tumunggal maysa naputa ni Apo Jesus ket prinsipe ti kapya. Misa tayo liplipatan daytoy maysa kadagiti kapatgan nga awis ni Jesus kada tayo. So ti tumulong ti pada tayo nga tao. No anagen niyo kakabsat ket halos amin nga pagturungan ti mensahe ni Apo Jesus no kasjay nga mangisuro ket isu ti panangtulong ti pada nga tao. Panangted iti tulong ano mangted tayo titulong ti pada tayo nga tao, mangted tayo titulong ti simbaan, kunana maisublinan to kada tayo. Iti at adupay, ni Ingles na kun nasud sa iti Ingles ti Ilocano na ket sukat ananay nasudsud ken agliplipyas ti may pasabok to kada kayo. Amo tayo ti tumulong, amo tayo ti mangted, ti Apo paminadwen na pay nga isubli dagitoy nga bendisyon akasapulan tayo ti inaldaw. Denggen tayo ti kinunana, luktan tayo ti puso tayo, tadno adadamet nga maramidan tayo ti pagayatan ti Apo. Sapay kumarta kasta. Tumakder tayo kararag asapasap. Manakabalin Adios, agkamang kami ti pandulong mo, tas sikalaeng ti pagapuan dagiti kasapulan mi iti daytoy abiyag. Itagay mi nga rod ket aken ka, dagiti dawaten mi akasapulan mi ket kunami, apo denggem aparaburan dagiti dawat mi. Agpaay kadagiti agserserbi ti panakaywaragawag ti Ebanghelyo nang runa kini Santo Papa Francisco dagiti obispo papadi relihiyoso ken laigo tanapudnuda kuma amang saksi ti mensahe ti Ebanghelyo iti biag ken aramid da kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti opisyales ti gobyerno tayo, takanayon kuma asalak ni banda ti kalintigan, ken dayaw dagiti umili, tapno agari ti kanalinteg, kapya ken panagkaykaysa, iti baet tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti amin na tao nga ipategda kuma, ti pudno a kaipapanan ti panagayuno ken abstinensya, ket aramiden dadagitoy apang pangpabaruda iti panagbiagda. Kumararag tayo iti Apo.
Agpaay kada tayo nga da ditoy ita, ken amin ngagtartarigagay asumurot ken Apo Jesus. Tabyagen tay kuma ti mensahe ti Ebanghelyo, iti panagbiag tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti pimusayan akakabsat tayo, tamaragpat da kuma ti agnanayon abiyag. Kumararag tayo iti Apo. Apo Dios, tinungpal mo titulag mo nga ayat ken asi, manipod pa'y di punganay, nagbasol kami. Apo, ket pinakapakawanem dagiti basbasol mi, surwan na kami met amamakawan, agayat, iken tumulong iti padami a tao, gapu ken Kristo nga Apo mi. Kumararag tayo kakabsat at nung nagiti nga daton tayo, makayayot ti Dios sa manakabalin amin. Apoy pay mo kataasim, tawaten dagiti karkararag mi, yan tangay impay mo ngagserbi kam ken ka, babayan dagiti na ilangita na misteryo. Ilisin na kam kadi kadagiti panggargari ti lobong, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo ti adda kada kayo, itagayo dagita puspuso yo. Nagyaman tayo ti Apo a Dios tayo. Pudno na Apo a may kariket rumbeng, anong mikat pakaisalakanan mi, kada kami ti amin at tiyempo ken diso, agyaman kami ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin ket tagnanayon a Dios, takinayat mong agyaman kam ken ka, babenti panang parparit mi ti bagimi, tapno matered ti kinatangsit mi, ken kastapay a manayunan ti limus mi iti marigatan, kedayta kinaman nga asim ti tuladen mi. Kanansata makidanggay kami kadagiti di mabilbilang nga anghel,
ket itantanok da ka ket kunami adi agsarday. Santo, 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 iti Apo, Dios dagiti amin napaswa, ti langit ken dagan napnuda, iti pakay daytayawang, Hosana, iti kangatuan, madaydaya ti umay, iti naganti Apong, Hosana iti kangatuan. Pununay Apo abig ka kinasanto, ket sikat ti gubayan ti amin na kinasanto. Dawata mi nga rod nga ipay mo ta Espiritu mangpasanto kadagiti adaton. Tapno pagbadinem ket ipay mo idakada kami abagi ken dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Iso disak bayawat na si ayat ti bagi na tapno tutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted ka dagiti disipulo na ket kinunana, alayan niyo ket mangan kayamin iti daytoy, tadaytoy ti bagi, kisa may awat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sa nainted ka dagiti disipulo na ket kinunana, alayan niyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, darat ti baruken nagnanayon na tulag, isamay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adwa at tao, tapno pakawan dagiti basbasol, aramidan niyo daytoy a pangilaglagi piyo kanyak. Ti misteryo ti pamati, bayan ti krus mo, keni ka panagungan, nakamin salakan, sikat manubuti sa ngalubungan. Tingaradapo pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapu, ti tinapay ti biyaket, ti kalis, ti panakaisalakan. Giaman kam ken ka, tempay mo may kari kami, nga dadito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawata mi Apo, tada kami makirano diti bagiken dara ni Kristo, pagkikisaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pem kadapo ti iglesia, manisaknap ti sangalubungan, ket parerayem ti ayat na anadyasan. Laglagi pemet ni Francisco Santo Papa mi, marlong arsobispo mi ken dagiti amin na papadi. Laglagi pempay Apo dagiti kakabsat mi amat maturog asina na iti panagungar danto kaya namin dagiti pimusayan iti sidong takasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo pakakitanda ken ka iti rupan rupa. Dawatem mi Apo taypay mo mettakasim kada kami. Aramidem kumamay kari kamamin ti agnanayon na biyag ket makiranod kam to kinigasata na Birhen Maria ng ina ti Dios. San Jose, nagasat nga esposo na ken patron ken katalik mi. Dagiti apostol ken kadagiti amin asa santo, isuda nakapudno nagserbi ken kadito'y daga. Makikadkadwa kam to kadmet kadakwada, mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Titimpuyog te Espiritu Santo, irok na imikan ka man nakabalin nga ma. Iti amin na dayaw ken gloria, tagnanayon ngawan tiing gana. Tayo na balakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, nadalan kadagiti na Diyosan na panusuro, tordan tayo tiag ko na. Amami nga adat sa dilangin, madaydayaw kumang tinagan mo, dumteng kumang
ti pagarya matungpal kumam tinakem mo dito'y daga akas sa dilangit wan dito'y daga akas sa dilangit idem kadakam ideal daw dito'y ikanen miti patinayon na daw pakawanem dagiti basulmi lakas metiti pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami di nakamet baybayan na umandukon iti sulison isalakan nakam iti dakes dawatan mi kan kaapu tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi idem kada sayat ti kapya kadagiti aldaw mi gabayan ti panulong tapan nga asim kada kami kanayon kumalaing iti basol may lisi kami kaniti amin nariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namayan mi kaniti ay na sa Kristo anang isalakan kada kami takukam titoray ti panakabalingken dayan pagnanayan ni wapo mi Yesu Kristo kinunam kadagiti apostol mo kapya ti batik kada kayo kapya agapukan yak tited ko kada kayo san kada dagiti basbasol mi ti kitaem di kati pamati ti iglesia kas mayanurot ti pagayatam ipay mo kada si asikan ko ana ti kapya ken panagkaykaysa sika ngagbiag ken nagari tignanayon ngawan tinggana kapiyati managayat tunay a Diyos kang kanayon kumangadda kada kayo ipay tayo dita nga kapya ti tumunggal may sapis be with you kapya kada kay amin Cordero ti Diyos sa mangikat basbas ulti lubong apo mga sikang Cordero ti Diyos amang ikat basbas ulti lubong apo mga sikang Cordero ti Diyos amang ikat basbas ulti lubong idem kadakam ti kapya ito'y ti Cordero ti Diyos sa may kat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo na yaban iti daytoy apadayana
tawagas, hintay at pagkaisa, ang magikanta, niyayat ito, di maginumduman. May sama naman, timpuyong dalya sa tawagas, hintay at kay kaysa, ang mangitanta, iyayat Diyos, hindi magdamdaman. May sa kapangpati, may sa anamnaman, impuyog dalya sa tawagas, hintay at kay kaysa, amang ikanta, iyayati Diyos, kiti mangidumduman. May sa Nueva Segovia, kamararag tayo, ipay mo kadapo, taday ito'y panagkumulgar mi, dalosan na kami ti kinadakes mi, ketiranod na kam, tinaylangitan na ragsak, gapuken Kristo nga apo mi. Tugaw tayo, pagyamanan tayo, dagiti nang idaulo ti dayti nobena, ti Gimong San Roque. Ayan nyo, nga taga Gimong San Roque. Tayag yut imayo, palakpakan tayo, congratulations. Adu kayo tata, lectors, nay, limlima, piman. No, nga nada nagibasan, nagbatit ti lector. Kuna niya puro po kada kami, lektor da amin naan, kuna nakadlimlimamat ti lektor. Nakaragragsa ka nang ipadamag kanya, ka nakadado da nga lektor da amin naan. Kuna na, gayam, limalagayam ti lektor. Okay, so thank you. Kada kayo, tunubigat, dagiti mangidaulo, dagiti nagdaton pa, thank you kada kayo nga nagdaton, nagbitbit, iti nagapudi balayo. Ang nagapo di sakristi, ang nagapo di jay Poor Brothers, nakita nga indaton niyo. Kaya ito nubigat, Gimong San Jose manen, maulawa dati San Jose yun nakadalo. Gimong San Jose, ken dagiti agtutubo, no saan da nga mapuyatan itatang arabi. Kaya kung nadatatang agtutubo dagiti ay agpasken. Into no bigat apo ti oras ti misa tayo, hanga da dyan na i-announce di Domingo nga bigat na, tako na dagiti papadi, umayda ka no makikonselebrada into no malem no bigat, nga misudan ton ti agmisa, baka ni Father Jeric, wano ni Father Shanong, timang misa. Ti oras ti nobena, 5:30,
ti malam, 6 o'clock ti misa tayo. Tapno santay nga makikompetensya dita plaza. Okay? So 5 o'clock, ay 5:30 ti nobena ti malam, 6 o'clock iti misa na. Malam apo ay, imbaga kami ni di ka bigat, ngem ko naman ni Mampasing, dep ed day, apanda kano ag marcha, apanda kano naganan, parada, ag parada da ka masapa da kano ag make up. Kunana, so nga ipamalim tayo, ta umay kano dagiti papadi, makikon celebrada. So, see you again tomorrow. Ingana malpas ti fiesta, tumakder tayo. Tiapo, tiadda kada kayo. Bendisyonan na kay ti manageto na yan, Diyos. Ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Tayon ti kapya, ti Apo.